Emeni. Tolu, dua, e dua na masu vei keda. Sa masu. Na Kalou bula, na Kalou dina. Na Kalou ko ni sa tiko. Ni sa curuma na ka kece ga ka vakasinaita na ka kece ga. Ko ni bula na loma i keimami kece ga. Keimami sa dau cakacaka vata kei kemuni. Keimami sa nomuni were, keimami sa nomuni vale. Me keimami droki vei, me keimami yani kina matamuni. Na vakakece na malai qo ni tiko kina. Kina taba ni mataka, kina butu ni sauloa. Me vueti keimami mai kea. Na ligamuni matau sa dau. Ni kaya oti ni keimami na kunea e vuravura na rarawa. Ni keimami vakacegu ni sa vakamalumalumutaki vuravura. Sa kaya oti tale ga me vaka ko ni sa bula, keimami na bula tale ga. Era mai dabe na luve i Viti ka ra yau sara mai na yavutubu. Na vuravura ni qaravi itavi, na mataivalu ni Bolatagane. Sa mai tauyavutaka na nodra vuvale. Era soli bula tu na kena maroroi na vanua, na vanua era sa yalodina kina. Sa tiki ni neimami qaravi itavi e vuravura na mate. Ni kila oti tu na vaka koto oqo na irairai ni vuvale oqo. Ena yakavi daidai, ena vale vakacevaceva oqo, era mai cau vakalolou, tacake vei kemuni na Kalou ni veivakacegui, ni yalololoma. Na tikina sa lala ena vuvale oqo, mo ni qai vakatawa voli ena nomuni loloma, ena nomuni vakacegu. Ratou bula na veitinani, ni yalololoma na Kalou ni ovici iratou. Ni biuti iratou tu na kaukauwa mai vei kemuni. E vakauasivi na vakacegu, na vakacegu ena sega ni solia rawa e dua na ka vakavuravura. Ni vakadeitaki na lomadra, na rogo kaci, na cakacaka vakaivalu. Sa kena isaluaki na mate. Kei keimami, keimami ciqoma ni sa neimami itokani. Keimami a sucu ga mai ki vuravura me keimami na mate ena dua na gauna. Yalololoma. Na balavu ni gauna era dau bula vata kina. Na gauna vinaka kei na gauna talei. Na gauna dredre. Era curuma vata na bula. Ni mai tavuka vakasauri na wabula ni veiwekani. Keimami kila ni dau lala na neimami bula. Keimami sa tacake vei kemuni. Ni curuma na ka kece ga, ko ni vakasinaita na ka kece ga. Ko ni sega ni yali, o ni tiko vata kei keimami. Ni sala vata kei iratou na vuvale kei na veiwekani kei na vanua vakaturaga o Rarama Kela, kei na vanua liwalala. Ni vakacaberi ira ki na vanua sa yalataki. Ra cabe mai na loma i Viti, ka ra mai vakaraitaka ni ra tu tiki vei ira. Ra tokoni ira, ra dua vata kei ira ena ori ni loaloa ni rarawa oqo. Keimami sa vakanuinui ga na nodra soqoni ena yakavi daidai era kauta mai na vakacegu. Vakadeitaka vei ira, sa yali na wekadra voleka. Era tu eso me ra vagolea vei ira na nodra loloma. Ka ra namaka me ra vakacavara vakavinaka vua na wekadra sa qai tu. Ni vakaduavatataki keimami. Maroroi keimami. Keimami yawa sara mai na neimami yavutu, me keimami cabo bula ena vuku ni gagadre ni gadrevi e vuravura, me tiko veisaututaki kei na veilomani. Maroroya kei na nodra veisiga kei na nodra veigauna ni mataka, nodra vuvale. Ni vakalougatataka na Kalou ka maroroi ira tiko. Vakalougatataka na nodra vanua. Vakalougatataka na nodra vakabauti kemuni. Era kaya ena veigauna taucoko, e dina ni keimami sotava na rarawa, ia sa ka talei duadua ni tiko vata kei keimami na Kalou. Ni tuvatuva ni veika me golevi, ni cakacaka vata kei ira, ni lagolago voli, lesu ki na yavutu, ni maroroya na Kalou. Taqomaka neimami veisiga ni mataka. Ni sa laiva tu na neimami bula ena qeteqete ni ligamuni, ni veitaleitaki keimami na nomuni loloma soli wale, ni maroroi na Turaga. Na masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni.